Tug of war sw khang, meipui le tuna nunc tug of war sw khang sw bam the. Tuna guay the hei a. Wait. Tin khat tu bam tei meipui guay. One, two. Tau hei, meipu lena, ganv pang tug of war sw puni the. Okay. Cheerleaders pang tui. Pu pang ta cheers bam pang e ya. 17, 17 no, 17 no. Sui gay dei. Sui pun he ta ngam the. Niw ta cheers bam the. Ready ni ta ta. Meipu pang, meipui pang ta si ngam mak kan tu tu de. Mai YouTuber no mai. Zip pai di de. Nganv pang ready sw bam gay the. Twna pang rui cheers bam the. Nganv pang twna rui cheers sw. Nai khou de zona, give me 2 minutes. Second round, tug of war, man versus. Twna pang cheers sw mai diu. Pu pang the. Pu pang the, the ai. Ready, ready. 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 One, two. Final. Ready, ready, ready. Ready? One, two, kang mai o, ti paki mai o, paki mai o. Aniu kahai thau rau khou ni. Ganv tu, ganv tu, bak ni mei guay. Sa hei pak ni mei lang the. Twna ni, meipui ni, khou zauc chik. Khou zauc chik. Pak ni mei lang, meipui le twna the. Hei re twna sw ni mei lang. Hei twna lang. Hei meipui. Ngang dang ram he ni. Anda plak he 100 meter he tubang um ding e. Ngam ni dei. Ngam ni mei nunc ni. Nai tei, nai tei. On your mark. Ready. Tan si de, tan si de. Tan de, tan de. Ta first, second, third ta photo kap han the. First, second, third. Second, third tha. Acha. First, second, third the ya. First ta ban zai thau lo zau, thau cha first. Second. Second kanai zau thau. First round for Metatech. First, second. Second thau ya. First, second, third. The tau hei ganv le meipu 100 meter race. Ganv le meipu 100 meter race. Meipu thau cho, ganv thau cho, twmei khang khang zauc tho. Hei the, ganv le meipu. Ganv le meipu. Sw kai dei. Sw dei. Choi, choi, choi. Nangnai pak kazi ban he. First, second. Ban zai na pak o. Ai pak thang khou ran ra the. Hei ni bam the, hei. Finally. Ding o, ding o. First, first ding o, first ding o, second ding o, next. Second. First, second, third ni. Acha. First zan tina salou o. First. Ding ai pa. Ding ai pa, second zan ni. Listen to it. Third zan ni. Thank you. Last la mai. Last zan. Last la mai. Nzui bau.